Salam warahmatullahi wabarakatuh. Dipersingkat, Abi, soalnya hukum prawedding. Terima kasih. Dalam hadis neupeugah lé Rasulullah, "A'linun nikah wa akhful khitbah." Peulahé nikah, ha, peumasyhur nikah, beritahu bak ureuëng laén nikah, wa akhful khitbah, sembunyikan pinangan. Artinya, pinangan geuyue som. Adapun nikah geuyue peuviral. Pakon beda dua, meunyoe pinangan geuyue som? Karena na geupeugah lam saboh hadis riwayat Tabrani, "Ista'inu ala injahil hawaid bil kitman." Artinya, gunakan cara rahasia ketika ingin mewujudkan saboh rencana atau hajat. Geutanyoe meunyoe barô na taneuk rencanakan saboh rencana atau program, bék galak tapeugah meusaboh nyan, keuleubuk gagal han pat peubuet. Karena, ha, "Fa inna kulla dzi ni'matin mahsudun," peugah Nabi. Karena setiap orang yang memiliki nikmat itu pasti ada yang mendengkinya. Le takalon realita lam masyarakat, ureuëng le tunangan, akhir jih gagal, ipeuplueng panggang. Pakon ipeuplueng panggang? Karena dia peugah meusaboh nyan. Igob keunan nyang meuheuet cit keu calon tanyoe, igob keunan nyang tertarik cit keu calon tanyoe. Kadang siuroe awai tanyoe jak, igob ka rencana ni alakée, tiba-tiba tajam langkah tanyoe bacut. Jadi, maka jih nyan hikmat geupeugah lé ulama, pakon Nabi, "Wa akhful khitbah," sembunyikan olehmu akan khitbah. Tunangan nyan hana geubi peuviral, hana geubi umumkan, geuyue sembunyi. Nikah nyang taumumkan, supaya watée aneuëk tanyoe ijak, bék sampai idrop lé ureuëng. Jadi kalon ma aneuëk Teungku Haji nyan ngon ureuëng inong lagée na wét-wét. Ha, tapi watée ka tapeugét pengumuman nikah, tapeugét khanduri, taundang ureuëng, kan ka teuingat ni, oh, nyang meukhanduri baroesa. Nyan nyang geupreh linto baroesa. Meunyoe tunangan karena gohlom haleue mantong hareuem, hana peureulée peuiklan. Jadi nikah geuyue iklan, peue makna iklan geuyue umumkan. Meunyoe khitbah tunangan geuyue sembunyikan. Karena dengan tunangan tanyoe gohlom haleue. Gohlom jeuet umat jaroe, gohlom jeuet meukhulwah. Man lam agama meunyoe taneuk piléh atra barô, geuyue kalon lagoe jeuet lagoe kalon sigoe, han jeuet ulang. Nyoe peue kalon lom kam meuulang-ulang tatudum lé. Meusaboh nyan ka lheueh jak ngon calon.